Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, kuv lub npe hu ua Tsi Xeem Lauj no yom. Hnub no kuv zoo siab uas rov qab tau los ntsib nej sawv daws nyob rau hauv daim video no yom. Hnub no kuv yuav coj peb los paub txog tsib nqe uas thaum peb tib neeg no muaj tus kab mob kab phob lawm yom, es peb yuav hnov tau tias peb muaj a kas zoo cas yom. Nqe thib ib yog thaum yus mob tus kab mob kab phob lawm koj yuav hnov tau tias koj mob taub hau cub tsawv yom, nws mob kiag hauv paj hlwb tuaj yom, ua rau yus hub xwm tau tias yus tsis xav npais yom. Ho nqe thib ob yuav ua rau yus tsis xav noj zaub noj mov yom, ua rau yus npws zaub npws mov. Ho nqe thib peb tuaj yom, yuav ua rau yus hnov tau tias yus tsam tsam plab yom, tsam tsam yus lub plab tuaj. Ho nqe thib plaub tuaj yuav ua rau yus mob plab yom, yuav ua rau yus mob plab, yus tshaib plab los yus kuj hnov mob ib zaug thiab yom. Thaum yus tso plab los kuj ua rau yus mob ib zaug thiab, yog tias yus noj mov tsis raug sij hawm los kuj ua rau yus mob ib zaug thiab yom. Ho nqe thib tsib kuj yog nqe kawg nkaus lawm yom, koj yuav hnov tau tias ntsim ntsim hauv koj lub ncauj plab kab phob tuaj thiab yom. Yog tias koj muaj ib tug kab mob zoo li kuv hais tag los no yom, ces nws yog tus kab mob uas lus Thaib lawv hu tias อาการของโรคแผลในกระเพาะอาหาร no yom. Nws yuav yog tus kab mob ntawd no yom. Ho yog koj twb yog ib tug tib neeg uas muaj tus kab mob zoo li no lawm koj txhob ua siab deb thiab yom. Koj xa maj tuaj caum kuv tau tsis hais hauv Facebook los yog tias YouTube los yog TikTok yom, kuv yuav los qhia txog hauv kev tawm rau koj txhua hnub yom. Ho yog tias koj ho xav tau hauv kev tawm tiag tiag no los koj txhob ua siab deb thiab yom, koj xa maj comment rau hauv qab no los yog tias hu rau kuv rau tom WhatsApp yom, kuv muaj hauv kev tawm tau rau koj yom.